ndai manu mana re Taimu Jaw Win re ai shaloi, shi hku na wa mau ai. Dai shaloi sara kaba Doctor Sagoi Du re ai ngu, anhte a poi wa a hkyen lajang ai gara, kadai gara hpa sa wa na, gara hku hpaw la na, gara kaw kasha da na, gara kaw hpa baw galaw, gara hku shadu kachyawng ai, mahkra grai mau ai, ngu mat sai poi. Dai ngut jang, ndai Taimu wa bai kalang, shanhte na tawlan ye poi, March shata re gaw pyi, March shata 27 ya shi, dai bai galaw na mung bai woi galaw, shi hpyen wa ni hpyen du ni, ang i ang ngaw byin ai hku rai nga, dai majaw shi tsun ai da, the lockdown ma, nya na la, the lockdown, ne si man i, lockdown, the lockdown nya nya, ko KBC ma sa shi, guru si ma, tinan pa yu, shanhte na lai wa sai, December ma kaw galaw ai, AD 2000 kye su daw shi ma, wa chi, tai hku ngu tsun ai. Maga mi maga e, okay re dai e, woi tsin lu mai woi, amying sharawt ai dai de. Dai de, ting re kata kaw, anhte madat mara ai ngu ai, kaja wa rawng nga, dai ni anhte langai hkrai a matu dai hpe tsun, woi tsin lu mai yawng nga jang gaw, okay re ai. Dai de langai hkrai, Hkristu a mungga hta madat mara ai hta hkrak rai nga hku. Ya, dai anhte 3 ning 3 tsa ap lawng ai, kai ram ma re, hkun hkun kai yu gaw, hkun langai lahkawng ning re nga wat, ram hkawm yang pyi lam ma, masum ram ga de n hkra zawn hten ai. Hkawm yang u, she chye ai zawn nga, hkawm chye ai ngu, si wa na mu chyu. Nset ni mu ra mu chyu, so, hkun hkra ni nset set yang ka. Grai mau. Wa ni hka wa na n chyu, hkyawk wa na n chyu. Moi na ni rai mu, grai mau, ka, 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 moi na ke, shai wa sai ya. Hte shai law mu, 10 ning, 30 ning, 10 ning, grai mau wa. Re shaloi gaw 3 ning, 3 tsa, maren 3 tsa, kyep kyep kaw nga, shaloi mahkam hkam na n-gun mi ai law. 3 ning ting shakut na 3 tsa, mungkan ting chyang wa hkra hpa, mi china pya tsawm mi kyu, mungkan ting wa, ting re, shakri re ma, maren 3 tsa hkrai n-gun law. Bai karan sai gaw, dai shaloi gaw, anhte gaw, samu maga de ang ai, maren 70. Dai mung n-gun naw lu ai. Manu hpuna yaw na re ai, dai gaw marai 70 yaw. Ga taw na bai karan sai gaw, grup 7, marai 10, dai hkyi hkyi nga su ma ga su ba. Hai, jaw hku ga gaw bai du, marai 10, dai mung 10 hte 10 marai 10 nga jang gaw, nang mahkawn ai hte naw. Kai ya marai hkawng hkawng nga tsau na yu. Kai, seng n rai masat dai rai gaw, htaw, anhte kaw nawng ai langai wa jahta gaw, yu mu, n chye hpyi ai, Chyum laika shi tsun ai, hkau jan gaw e, ngai na dagwe shatam sum naw bai tai na. Ngai hpa nan sharin na ai, n madat kau ai. Shi nna ni hkawn sharin ngut na shi hpe n hpyi, na matu e, yup kung kung sai hkying 11 re ai shara, n woi hpyi la ni nga ram ma, Yuda yang kadai n nga sai shi gale ai. Chyum laika langai mi jaw ai. Hpa hti na mu chye, ma hti lai a sa kaw re mu. Hpa mu wa hti na i, dai gaw anhte hte gaw sharin ya ai, yawng hte mungkan na ting yawng hte e, Roma kaba 6 kaji 23, yubak a shabrai gaw si mat ai lam. Sara hpung e sharin ya ai nga, Roma kaba 6 kaji 23, yubak a shabrai gaw si mat ai rai, dai sha chye ta. Sara gaw chyum laika hte, hpa gaw hti na i nga let, dai sha dum wa na, dai majaw, gara kaw re mung hte, Roma kaw mung gara kaw re. Hpaw dat majaw, dai, hti na ga, chyum laika, Roma kaba 6 kaji 23, yubak a shabrai gaw si mat ai. Yu hti ga, hpa hti ai re, ya sara hkrai ga. Amen, pyi n chye tsun ai la, kanoi hpawng wa hkyen rai le, amen nga gaw, ram ma n rai wa hkap tsun dat na she, amen ngu na, rai sai ngu na, ngu na, dai na, anhte ngu na, bai, dai gaw shi hte, hpang shi na, na, mahkawn sa shi sai. Ya, dai gaw hpe tsun, yawng nga jang, n-gun naw, dai shangai dai, dai majaw dai ni anhte, Hkristu hta e madat mara ai hte, Hkristu hta kaba law law, mungga hta anhte gaw hkra hpan sa let, ya na ni nang kaw na gara de matu wa na, Karai Kasang gaw Jinghpaw Wunpawng amyu sha mung langai mi, mungkan ga ntsa gaw hpan da ai, ndai hte myit dum let, dai Hkristu hta kaba rawt wa na hpe, n-gun jaw mayu hku re, masha ni hpe ngai nan, ngai ndai hpe ma ga shadawn garai, n rai dum ai, garai n tsun ai ga shadawn, sa jawn yang, le ntsa gaw jawt rai pyaw ai. Ya ten rau, hpung ningbaw ahkau malang hpung ni hte sa jawn, na grai hkrat ai, ahkau hpung tara ni woi jawn. Ya anhte ga grai shai ai gaw, anhte gaw myi hta jaw sai kaw na kata gaw, htet, up, manang, ret re, ai hte ai na, ni hta. Ndai kaw na gaw myi hta nga sai na, a katsi, a kata katsi, ni dai, mungkan gaw ga ga pyaw. Ya ndai gaw myi hta hpe tsun ai hte le, htaw, anhte na mungdan na myi hta hpe tsun ai le, anhte yawng hte gaw, Myitkyina kaw na, ni rai jang gaw, dai, Lungkoi, Lungkoi ngut jang gaw, Mali hka, Mali hka na hpung dau, dai hku sa wa hpa le, anhte na myi hta chyat di ai gaw, Yuda ngai ngai ya, he, dai kalang mi shanhte malai masum, sara ni, hpung hkawm na matu hkyen ai, ya, ndai ga shadawn hpe nye myit hta grai galoi mat dum ai majaw, ga shadawn jaw ai sha e. Dai hte myi hta Yuda ni kaw sa du re shaloi gaw, wan neng gaw garai n rawt. Dai shaloi shanhte gaw, anhte hpung nga hte wan neng Yuda nkau gaw hpalap seng hkau seng seng ni nga ai gaw, hpalap sa du na jahta na, ya na sa na, mung masa lam, sut masa lam jahta jang gaw, yen mat wa sa. Ya gaw, myi hta gaw naw hpring nga, tu tu na rawt mat wa da. Hpa kadai shaloi gaw, ndai ni rai sa, kadai made a pyak hta hkai na kagat, marai masum kagat ai gaw, marai lahkawng lu jawn mat ai da. Okay. Dai gaw kagat na langai wa gaw n lu jawn mat sa, asak hpe kaba. A he ngu na hpring ai, he ngu na gaw. Dai gaw shabrang kasha wa gaw mu da. A, n tsang, wa di e, ya na manang lahkawng lawm mat sai, ya nang gaw hpang na wan neng bai du, sharai bai hkan jawn mat sa gaw. Dai loi ndai Yesu sara wa, n re, dai mi myi hta wan neng jawn na gaw ngai she re, hkra hkawng hkan sa ai. Ya, re mat gaw ngai kaw she re. Hkra lahkawng gaw ngai hkan sa ai. She jawn mat ai rai sai gaw. Ya, dai gaw madu gaw shi re. Dai ni anhte dai re, Hkristan dai. Ndai ga gaw yawng hte seng ngai kaja wa, ndai madat mara ai hte Hkristu a mungga hta kaba rawt wa sai hku. Dai re, dai majaw ya ndai e, mungkan ga ntsa nga ai hta, free lu nga ai masha gaw, Karai Kasang hte rau nga mi woi wa nga ai n nga ai n ra, hkum laika kaw ndai hku de n lu, Karai Kasang hpe n chye wa she grau lu su, Karai Kasang hpe grau kam ai wa she grau n tsan. N chye na na zawn nga ai ni, Habaku a laika hte ni dai re. Ya ndai hku rai nga, ya ndai gaw mung ngai shang wa zawn dai re, ya yawng hte san yu shaloi, i, ya ngai gaw na du shaloi, grai pyaw hku rai nga, maigan ga du re rai wa, ya tara shang hku rai mi da. Hkra gaw hkawm ting, kachyi a sha, hpung hkra hkawm hkra gaw ting, namtuk sa ting lam kau ting. Ya ndai gaw, nye a madat mara, ndai mungdan gaw shang ai, madat mara ai hpe jaw da ai, ahkaw ahkang rai, laika rai. Ya na gaw mai nga ai, ya ndai gaw n lu myit rai nga ai, ya, dai mai nga ai, dai ni, dai wa gaw, a gaw re, na hkrit nga ai gaw, myit gaw chyi lan tsa tsa, na ni, ndai u hka ni, htaw, myu hka ni mung de, u hku hkyep ni hta na na, n rai wa dung nga ai. Zingsha n sha lu gaw. Rai rai, chyi lan tsa tsa ngu dai. Dai ni anhte hkrak hpe ndai a myit gaw tara hku nna, n nga ai wa gaw, galoi mung rat hkrit hkrit rai. Dai majaw mungkan ga ntsa sa hkrum ai shaloi, ya ndai lu su mayu chye chyawm rai. Rai timung, ndai gara kaw nang tawn da nna, mungga hta mahta nna, dai kaw n galu kaba wa, kade mung lu, kade mung su, kade gara hku rai, myit hta hte. Dai majaw, madat mara ai ngu ai hte, grai ahkyak ai hku re, anhte mungga hta madat mara nna, galu kaba wa, ndai madat mara ai, madat mara ai galu kaba wa ga, ngu ai shaloi, na la ai hpe hkan galaw ai, ndai gaw madat mara ai lam rai sai. Dai ni anhte mungga hpe naw naw na la na anhte hkan asak hkrung ai re. Chyum laika gaw Mahte daw kaba 21, daw kaji 28 kaw na 31 lapran gaw grai hkrak ai. Madat mara ai, ndai gaw tsabyi sun galaw ai ga shadawn e, kawa wa gaw sa nna kasha hpe, "Magam e, abrang e, dai ni anwa ni a nta tsabyi sun bungli galaw ra, nang sa u yaw," sa tsun. Dai wa manu mana, let bai da hkra di na madat mara na, mai ai, awa, i, dai anhte a sun hte e, ngai n galaw, kadai galaw, mai ai, awa, sa galaw na re, i, dai hku rai nga ai. Rai timung, Wa num an yin re ai shi mung, de, di bu taw, ga, tau re ai ga. Dai shaloi bawng madat ai, dai timung, yin rai jang yin. Kawa kaw n rai jang, ma, kanau wa kaw bai sa, n rai kau sai, dai rai hkra wa shawng na, ning ta ai shi kata kaw kaga galaw na, galaw da sai gaw manang n chye, gara de sa ga, gara hku sa ga pa, kawa sa sagu ni sa, wa e, ngai n rau ai, ngai n sa na re, ning dang kau ai, rai timung, shi bai myit yu ai, aw, ning wa ngai hpe mahtu ai, ndai gaw jaw ai lam re, chye nga ai majaw, kawa yin rai mat ai hte, shi mahtang madat mara nna, bungli sa galaw ai lam, Chyum laika gaw. Dai majaw madat mara ngu ai gaw, tatut ai asak hkrung ai re, hkam la na la ai, bai myit yu nna asak hkrung ai lam re. Dai majaw madat mara ai lam n nga ai yang gaw, myit ja ai, tinang myit hpe sha hkan nna galaw mayu ai, kaga wa hpaji jaw ai hpe n hkap la, myit yu ai lam n nga, kadai hpe mung hpa zawn n nawn ai. Ndai gaw myit na Chyum laika gaw 1 Samuela daw kaba 15 na, Israela nambat langai na hkawhkam Shawlu a lam, grai hkyit sai gaw, rai timung, Samuela gaw shi hpe namman ja nna hkawhkam dang da ai. Karai Kasang gaw Samuela hpe bai sa nna tsun ai, ya ndai Shawlu hpe, htau, sa tsun u, woi, ngai Egutu mung kaw na nye a amyu masha ni hpe Mawshe a lata hku woi wa shaloi, lam woi Amalek masha ni, ndai Israela amyu masha ni hpe hkap zingri sat ai ya majaw, dai ni ndai hpe ngai matsing da majaw, ya nanhte hkawhkam n-gun atsam lu sai. Sa nna Amalek masha ni mahkra hpe atsai awai di nna sat kau na, shamyit kau na, Karai Kasang Shawlu madat mara mai ai galaw na re, sa mat wa, sa sat sai. Kai, hpaw sa du shaloi gaw, kai e, shi a mungdan kaw na hta grau tsawm ai sagu bai na, manu mana hkrung sai nga ai. Yawng hpe sat sai gaw, lani mi bai hpe, si lamu hte sat kau da mu na, dinggai dingla ni hpe hte sat kau, yawng hpe sa, mahkawn shapring ni hpe gaw, e, woi wa sai. Yawng, anhte yawng dai hku ji lu na dai. Re shaloi gaw, Karai Kasang gaw kalang bai yu ai. Ndai Shawlu n jaw sai, Samuela hpe bai sa na sa. Ndai wa nye a ga madat ai sa hku, dai wa mung, hkrum ai shaloi gaw, grai ga madat ai sa, sa wa ni pyi hkrum. Dai ni Samuela, nang Karai Kasang ga madat ai, yawng sa sat ai, n sat ai. Ngai sat kau sai, madat ai, galaw sai, ngai yawng ai. Dai shaloi shaga hkat nga ai, ten le. Sagu bai nang aprep ai nsen mi nna e, hpaw, dumsu npu ai nsen mi apra, gara hku, dai shaloi shi, ndai gaw, tsawm mahtap ai majaw, grai Karai Kasang hpe hkungga nawng na matu ngu na la wa ai yu, shi zawn nawn ai hku nna tsun ai. Karai Kasang dai na sat la yang sat, madat mara na hkrai. Dai shaloi gaw, n madat mara na htu mi, nang Karai Kasang nang hpe hkungga sau htu mi, manu mana hpe jaw na hta, madat mara ai hkungga hpe ra sharawng nga ai, dai majaw, nang hpe dai ni hkawhkam ya na jahkrat kau sai. Dai gaw grai hkrak ai ga shadawn e. Dai majaw anhte a asak hkrung lam hta, kaja wa ndai madat mara ai hte galu kaba wa na, ndai grai ahkyak ai hku re, ndai Yesu tsun ai e, ndai nye a ga na nna hkan galaw ai wa gaw, lungrawk ntsa kaw nta jaw hpaji rawng ai wa hte bung ai. Myit hta sara tsun ai shaloi ngai Norway ga de n du yu tim, sara wa tsun ai, lungrawk ntsa kaw nta gap da na, anu mana hpe hkrak ai wa, gade nga nga, ya ndai htap ni hpe ngai yu nga ai, ngang ngang kang kang rai na re, gade mi she sung na gara hku gaw, dai kaw na htawm tsa de nga ai re. Dai majaw, anhte Karai Kasang a mungga hta gade madat mara, gade sung ai, nang ntsa de gade hte jaw lu na, dai re. Dai majaw, ndai kaja ai asi si nna madat mara let, ndai apu apu asi si ai, ndai hku rai na, ya apu apu asi si nga nna nye nta kaw ngu gaw na, ngai lu da gaw numsha